faka nje imali. Ukufaka kwakho imali you are contributing. Xa uyile usatani nefotografa eza kukufota usemcimbini oze babonisa abantwana babuya ngibona umama akho naye wayesiza kwezinto. Hallelujah. Okay, quickly. Into esinayo apha uba uthetha nge-footprints, we need to go. We need to go. We need to go. Oh, yes. Ayikho funda iBhayibhile. Umpostile akahlala endaweni. We need to invade. We need to invade. Unapologetically. We need to invade. Umhlaba wona funeka siwuxuthile umesesandleni sethu. Xa usoyiswa sibize sizoxuthisa. There is no way. I-movement uba kuthiwa iPort St. John sivalile, siyi-movement yalapha ufane invade iPort St. John isithi xa sifowuna athi ndiyigqibe yonke le ndawo. Sokunyane ngeke mna ndoyiswa idimoni lisemoto ndizawulibiza. Hayi ndizawulibiza. Zawuthi ayezi usikisiki ogqiba ndithatha isitulo ndihlale pha. Ndilibiza ingqesheni bangqesheni wangqesheni ogqiba ndixelele. So mna ndoyiswa kukumkristu kwenye indawo. Ndihamba iindawo zonke ndikhangela abanamandla. Khangela uba iworshipper zalapha zonene. Aba bashumayelayo. Niyamazi uba utheni? Uba ndikuthi siyofuna nobalisisile uthi uba wajonga xinani izibeleko zethu kanyaphala uthi phaya there is a seed endifuna niyifumane. Uthi nina nikhulele emhlabeni oluhlaza nizezankomo zijikayo ezamadlelo aluhlaza. Uthi abaya basemqwebedweni zinto ezinenkani. Ndavuka phezu amaqondo. Wathi manikani. Wathi I want a mixed breed. Elizawukwazi ukusustaineka. Iimeko sazingeni. Wathi you need that. Okay, I think they understand. Now, izolo kanye izolo lenye uthibawo adivezele isayini nasayini ye-emblem yakwaSirayeli ibe ne-lights ndikhomba but yi-flag yase-Israyeli. Athibawo olu hlangana lapha ngamaSirayeli apha. Athi uSirayeli. Yes, Jesus. Athi the appeal of my covenant. Yes, Jesus. Athuba umyakhumbula ngexesha le-COVID. There was a time nge-COVID engahamba eNtabankulu. Ngemana abantu balapha babepholile. Akho mpetro akho nditheni. Athuba uyakhumbula ngelaa xesha. Wathuba ubaphile naba. Wathi that is my Israel. Wathi I want them to walk all over. Kodwa uphinde athi ndithi bawulukhuluni lwabantu aba athi uba waa zintaba eziyake ziqoqozela khasi zibhabhe. But apha phezu kwazo kukho igama elibhalwe igi qha aziyindawo sho. Yes. Awangcola amaphiko azo. Ayindawo. Wathi uba uyive imoto xa ireva i-V8 iyavuma ninenkoba xa isuka kosuka amaphepha ayingasuki. Uthi uba if they had a spirit izizwe ngebesesifumene
even their sons, they have nowhere to go because they have not started the race. Uthi Moyingcwele i-harvest kufanele beninzi kodwa bafikelele kule ndawo fanele bafikelele. Uthi uba uzuthi kubo ndithe xa uthi ndifuna isishumi semiphefumlo sukonatyiswa yi-100 esecaweni kodwa ingingqi yam inabantu abayi-20,000 uthi uba undifuna ishumi sam. Uyabona ke uba uzamfundisa uthi ebantwini ngobani abantu abafuna uYesu asoze bese akafunwa ngokuyesu banike uYesu ngoku umnike uYesu uyamfuna noba akamfuni ukuba umbuza ukuba wena ngoko wamva i-1 year old uyibuza uyayilidala iphana izawuzazelwa kuyiphana nje ayifuna umuntu uYesu ubuza meza mbuze kunayo uYesu ogqibuzisa ngaphambili ngoba xa idimoni limngena alibuzi uba likungene na liyangena lihlale limsebenzise nawe faka uYesu faka uYesu nokumvala iphupho ukuthi kanti uzothi ewe uyakwazi nje ukuthi abavumi inkwenko okanye bavunywa intombazana faka uYesu akuvunywane akuvunywane ngoku because uyavunywana noYesu ngakabe kabe mvumeni makuvunywe ngoku andingayiqabeli unakuzanifile iyamfuna uYesu nabaphakamisa izandla bafuna akamfuni uyamdinga and wesi ngoku ama-US athatha imali yawo bathe benikwa ii-condoms ngathi banixelele ntoba imali yase-US ye-AIDS ayisekho ayikho ngoku uzayifumana indulaza ufe ngoku imali yomane usiye ekliniki kuneshingisi ayisekho udinga uYesu utankulu uYesu umkile yeah ufaka ikhondom yakho enebhanana flavor uyazi uzawufa maybe phana Satan haleluya kude kuthiwa apricot banana flavor uzawufa banana flavor uzawufa Oh, Joe. Asizobe sikhuluma ngo-holiness nontontoni impile imali yoncedisana ne-AIDS yakho holiness uzayikhangela edictionary ukuba what does it mean siza kungcwaba thina siza kunoloyana phaa phezu kwakho noba uyandifuna uYesu ngoba umfuni siza kuchenza phaa phezu kwakho awumfuni ngokuyamdinga yeah. Oh, another thing kuthiwa uba uyisa isidima samefundisi ngoku sonke sasidima besimkile siyabuya ngoku ngegama likaYesu igniting the fire of revival around the globe. Ndicela sithetheni inyani bazalwane nabangabizwanga ndanokukhona nto angabizwanga noko akakuthixo beke wathembisa umntu ngekhaya athi uba wami give a village hayi zakasho which I will give you a nation. Oh, yes. Not a village. If village, surely, if you go train about a nation. Amen. Not a village. Ubale ungaduthi la elibandla ndabakha 15 years ago kodwa usepa. Isisikunye Amen. Ndifuna nje isilungu. Because in nations. Father, increase my capacity.
Increase my capacity. Njengoba kuthiwa hamba ilizwe lonke akuthiwa uzobeka amabandla apha anguveze ukusoka kupreach gospel. KaKristu awuthunywanga intoni elani Eslow uthi ubhale established ngo-1975 ngoJosefa. So yi-monument. Le old city saqala kule yakho ngoba wathi silingenele ngesisu siqala kwesi sakuthisa ngegama likaYesu. I'll make your name great with nations, not as long. Hallelujah. Please. Masingabhuquli iBhayibhile bazalwane. Hallelujah. Reconciliation and restoration. Ibandla lakho malibe indawo yemvuselelo. Akho program inozoyisisa imvuselelo. Ibandla kuzophakama uTata. Ahlale phansi uTata. Kuphakama umfundisi ubana bulisa abantu. Aphinde ahlale phansi umfundisi. Kuphakama umama uZoli. Athi bizani bazalwane. Aphinde ahlale sicela kuvusa uHubs revival abantu bayafa. Sibuye bazalwane. Masisukeni kwinto nabasasibukela kubani. Ukubona dathi ibandla lami litontoni apho kuthi siyabulisa uTata. Siyabulisa umama akasibile imvuselelo siyafa. Change the program. The program kamoya ingcwele. And check ibandla lakho into umoya ingcwele ukhona na. Sibuye na ibandla likwazi ukuma ngokuthixo nangoYesu. Umoya ingcwele nguyolawulayo. Nekasi webandla. Uthi uYesu ukile kudala. Uthi ukebethiwe ukuthi sonke naseBhayibhelini wathi ndiyahamba. Ndilishiya nomoya ingcwele. Usikakhelwa phasi kulungiselela iindlu zethu. So siyacela uba ibandla maqhutywe umoya ingcwele bazalwane angaqhutywa ngumntu. Nomama omdala omane phinde umthandazo oyi-1. Ukubona umthandazo wakhe sesiyawazi. Wow. Ingathi uhambe uyisele namithandazo yi-7 udulale. Thixo ka-Abraham, Thixo ka-Yakobo, njengoba besenza umfuziselo wokufa asifanga. Let the Holy Spirit revive the church. Umoya ingcwele uyathandaza. Bazalwane into sizawuhleka but ibandla lifile. uYesu uSathane ukhalisa phezu kwethu because ibandla lifile. Ibandla lifile. Hallelujah. Ude athi ubawo ibandla libharele alisazali ibandla. Umzalwane uphuma kwecala ngene kwenye ibandla alizali ibandla. There are no new converts ebandleni. Hallelujah. Amen. Raising altars of fire by the Holy Spirit. Sibingelele ezinomlilo. Sibingelele esinomthandazo. Singakompete ngokushumayela ne-revelation. uYesu wayethandaza. We need to pray. Whether you are a worshiper, you need to pray. Whether you are an apostle, you need to pray. Hallelujah. What is the emblem of hope? Ubawo andazi bengutata ethetha kuqala. Umoya ingcwele wayibuyisa abantu abalahlekileyo naba-oppressed naba-neglected. Ibandla funeka libabuyisa abantu. Asiphelelanga besengaphandle. The remnant isengaphandle. Funeka ingeniswe sithi. Bazalwane. Each person has a responsibility. Sikunyana emkwenziweni siqala iprogram. Kuba ndaba powerful njengale youth. Aba-youth umntana oyi-1 uza nabantu abayi-5. That's how influential they are. Umntu oyi-1 umntana oyi-1 uza nabantu abayi-3. Athi mina nyombani, thina nyombani. That is the spirit. Se-evangelism. The Lord is spreading it around. And nawe xa kuzawuthandazwa funeka umthandazeli. Ethi faka ndincede isibeleko sam sikamoya sizale.
If barrenness is not physical, it is spiritual. And then it is according to very Yesu ngaphethanga. Siyabhala ngosiyabhudu. Ubuze uphethe lona kodwa uphethe. Akhona uphethe. Na uthi ubaphetha ingobakho. Bagela abantu amatshontsho. Hallelujah. After the West Center is the gathering of God's movements and the assembly of people. Yabona ke ndibekile le because likhona umamdiko yakhe sishiye eMawufre. In the gathering of movements, every movement we are gathering. Looking movement, it has responsibility. Because that is one work that should not die. Because years are like the great harvest. So years are like, see now we are backing up Montanazo, but let them move. So we never survive. Sisi kubayiphere ngokulanda into yo ndandisaya ukuthandaza. Yo sasithandaza ecaweni. And then kwathini? Hayi kwathiwa make sikuyi program yethu ngoku ifocus. Okay. Hallelujah. Raising the next generation to occupy for the kingdom of God. Akondawo kufaneleke uba kukho igqwirha elinendawo usathana ndawo. And usathana uzawuhlala de siphakame siyokhetha indawo. Ne? Uyenje kanye ubethi 7 days uyayuxutha. Singakadibeke nantshetshe you walk around. Phazamisa ubhukuqo wamadimoni. Any demonic forces uthixo uzawusinject inkalo yokuphumhlaba nokusathana ingobani. So kuyabazana sizawuphumhlaba by fire, by force, siyawuthatha ngoba ngowethu. Sizophakama sithandaza. Into the 7 trumpets of God. Everyone must read the trumpets. Bazalwane, there is a distraction ezayo, and right distraction isiza sekuzotshatalaliswa. Akuzubakho repentance ophakamisa izandla. So funeka uzenzele ifavor. Into yoba xa kusiba ukhawuleze uguqule nokuya yazi into eguqulelwayo noba uyazi na. It is not a joke. If xa bekulanda uba kufunyenwe mna ndithetha into endayiboniswayo uli if uba lizile liyakusakha uba kugcwele inyama okanye ihlabathi liyakushiya ngenxa ye-weight. If the worldliness somsindisiwe, if you are filled with the spirit of worldliness, ifu lizashiya. So funeka uyimamelisise xa umuntu osukana ehlabathini aningobe ehlabathi asingabo bazalwana nabo uthunyiwe. 2 Corinthians 5:20, you are God's ambassador on earth. Awungolapha sikunyena ezi zinto zakho uzakhileyo uzawuzishiya. Sizoshiya imoto uzayishiya ayizungena izulwini. Sikunyamazana. Zonke izinto singazihoyanga izulu asizongena bazalwane. Uba senze kakuhle asizongena. Ibhaliwe eBhayibhelini. So mhlawumbi lesilabhasi funeka sincediswe kuyo ethi izulu likaThixo lithini. Abarhenithi ne ungapha ngaphandle kwegeyithi. And xa ndicacisa bazalwane akukho Thixo uzawuthi usensually immoral akusezulwini uyopreach ingelosi. Leyo ba uzawuthi ufike ezulwini ukungamalele ekoneni ubhizi upreach ufumikhalile. Akazukwazi. Uyi-danger to yourself. You are a danger in heaven. You are worthy to be locked out. Yes. Amen. Ibumana ngokuhlelela ko-touch not my anointed one. Simane singqina uzawuba phandle.
awuzuthi usoyiswa kulawula isiqu sakho ngoba uzayowisindilo sezulwini yohlukana namanyala ngoba uyi nale mingcwabo yeli thatha ixesha elide kuba kusenziwe ngekhoyo ibe ngathi kusenziwe ekhoyo hayi uyayi bekhonza shem kodwa unemikhuba be holy for I am holy ibangcwele ngoba nandithi lesosogoha singamxelela uba wena u-anointed si-anointed sonke ude hathi uba uxasentumzekelo siyathandaza uthi uba ungema ngokunani kancinci zakhe ifundiswe into binakena la nje likhululwa uthi xa umntana unakenile xa singcolisile ubalekela kulo mntu elimnakenile athi ndikhulule hayi uthi ndibadala kodwa nami ndikhulule ogqiba you've got the audacity uphinde yomepulpithi uthethe phezu kwentloko zethu akho masike ngoku umfundisi ozavela ngoku uba ungumntu ongumama kodwa uyashumayela ndikhomba yinto endizakoyisa uthi ubanyamezela ushumayela kodwa ungumntu ongumama kodwa yinto enyamezela kodwa wenza abanyana yeyiphendi yinto yokumama bam kanye nalamanyala wam